Ҫемьери килӗшӳлӗх, ӑшпиллӗх, туслӑх нимӗнрен малтан амӑшӗпе ашшӗнчен килет. Ҫакӑ ачасене те тӳрӗ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те типтерлӗ, мал ӗмӗтлӗ ӳсме ырӑ витӗм кӳрет. Туслӑ та ҫирӗп ҫемье кӑна кирек епле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах тӳссе ирттерме пултарать. Ырӑ амӑшӗпе ашшӗ ачасемшӗн те паха тӗслӗх. Ҫавӑн пек ҫемьесенчен пӗри Виталий Ивановичпа Раиса Васильевна Барышовсем. Чӑваш Ишлӗ ялӗнче чи хисеплӗ ҫемьесенчен пӗри шутланаҫҫӗ вӗсем. Раиса Васильевна кун ҫутине Шӑмӑршӑ районӗнче Асанкасси ялӗнче курнӑ. Ачалӑх ҫулӗсем ҫӑмӑл пулман пулсан та вӑл ӗҫрен хӑраман. Арҫын ача вилнӗ, акка пурччӗ, акка халь вилнӗ, анне малтан вилнӗ. Ҫӳменре йӑмӑк 41-мӗш ҫулхи. Аккан та 75 тултараймарӗ. Фермӑра ӗҫленӗ ӗнтӗ пурте. Крахмала чупаттӑмӑрччӗ пурте. Шкула эп вӗренмен, пире вӗренмен. Анне тухса кайнӑ ӗнтӗ, пирӗн усӑ тутарман пуль ӗнтӗ. Ку таҫтан лекрӗ вӑл, вӗренмен ҫынна илсе. Не, эп хам калайман. Эп текеме. Вӗренмен-ха тесе каламалла. Каланӑ пулсассӑн илсе те килместчӗ пуль ӗнтӗ. Хам часрах килесшӗн пулнӑ пуль, тупӑннӑ чунчӑк ха тенӗ пуль ӗнтӗ. Эпир фермӑра кунта вӑл. Никакой селектермес. Виҫ-тӑват ҫухрӑмран ҫуран утаттӑмӑрччӗ фермӑра ӗне сунӑ унтан вара сыснисене пӑхса кӗтӳ кӗтнӗ хамӑр сантан кӳртсе вара тепӗр хӗрачана Вера деп атя калӑпа деп мӗн тӑратӑр-ха кунта деп утрӑмӑр эпир катӗпе катӑпа утрӑмӑр та фер мӗн кӗтӗмӗр клуба кӗтӗмӗр ку ура хуҫа-хуҫа ташлать сантах пӗтӗнчех ӗнтӗ ман ташлама тухмасть ӗнтӗ палламан та тет тет атя-ха тет пӗр ҫӳрет пӗр хӗрача атя-ха тет райкакка тет Тухар-ха, эп те пусма ҫинчен тухса пусма ҫинчен, пусма ҫинчен магазина тет, магазинтан тӑра парочкӑсем лашапа, хотя бы Лёхи Иванччӑ тетпӗр, учительница пулнӑ. Тыт вица тет. Тин пӗлтӗм вица иккенне. Унта мана та райкка терӗ пуль. Атя лар тес, карӑмӑр эпир ханин тетпӗр пирӗн касса аннесем атне. Ларман утса пыратпӑр пуль, иксӗмӗр те нимӑй пыратпӑр пуль. Анне, аннене панӑ пӗрте ханша чанта Кӑтаркка тет, кӑтаркка тет. Ма лартмарӑн тет, ӑшӑтма тет, ханшӑна тет. Анне ӗнтӗ пирӗн ним темӗн тумасть ку пӗр куфайка тӑхӑнтарса ячӗ пуль аннене. Анне калать, каятна, каятна тет, пирӗн начар пӳртсем лайӑх пулман ӗнтӗ атте пулман, лартса лартман. Вӑл вӑхӑтра пурте ҫавах пулнӑ вӑл. Эп ӗнтӗ тухса мантарсӑн те арчасем ӗнтӗ пирӗн мӗнре пултӑр пеккинче эп теп тухса илем-ха теп япаласене теп. Мана кун хӗр ҫакӑ калать, ан кӑлар витса тет, ан кӑлар тет. Ан кӑлар такки ҫапла тӑхӑннӑ кӗвесемпех икаркӑлпе ҫапла килтӗмӗр ҫурҫӗрне 11-е килтӗмӗр. Пирӗн хӑймаха те вара сӳнтертермен мӗнне. Инҫе-и-ха теп, инҫе-и-ха теп. Ак ҫитрӗмӗр кунта. Вот туй пекки пулса карӑмӑр. Барышовсен ҫемйи 1961 ҫулта чӑмӑртаннӑ. Раиса Васильевна колхозра ӗҫленӗ, выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Паллах, хӗрарӑма ҫӑмӑл пулман. Вӑл вӑхӑта аса илсен хамран хам тӗлӗнетӗп. Ӗҫе те ҫитмелле, ачасене те пӑхмалла, вуттине те хутмалла. Ӑшӑ кулӑпа аса илет Раиса Васильевна. Анчах кулмалли сахал пулнӑ. Вунӑ ача ҫуратма, ура ҫине тӑратма нумай вӑй кирлӗ пулнӑ. Хӑҫан тухса кайӗҫ-ши тете тарӑхмарӑм. Чикӗнсе ӗҫлесе килеттӗмӗр. Кунта сӑран пӳрт-ха ӗнтӗ. Хӑшне тумпе тирпейлемелле. Красинкӑпа лартаттӑм шыв. Унччен витресем те нумай пулман. Хӑшне тирпей кӗсем тиха пек тухса вӗҫетчӗҫ-ха. Намара тата улма шуратса янӑ та аллисене сухаланӑ пуль ӗнтӗ, сумасӑр яман пуль. Там пӗҫерсе хӑвараттӑм, ҫитереттӗм те тата хупса хӑвараттӑм. Кисем вара улттӑра анаттӑм чикӗнтертен, чикӗн вуннӑ 11-те анатчӗ чикӗнтертен. Эп чикӗнтер арран пӗтереттӗм виҫ кун тӑват кунта. Тарӑхнӑран эп хӑҫан кӑна ҫитӗнер ҫитерм. Ах, халь ҫитӗнӗҫ те тӗксе пек тухса каяс пиҫтех. Халь иксӗмӗр кӑна юлтӑмӑр. Саккӑр вӗренсе тухса кайнӑ Володя саккӑр, Лена, Юрик саккӑр вӗренсе. Олегсем вара 11 вӗренчӗҫ вара. Шкула пӗтерсен ачисем кайӑк пек вӗҫсе кайнӑ. Кашни хӑйӗн пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Каччӑсем ҫар профессийӗпе пурнӑҫӗсене ҫыхӑнтарнӑ. Хӗрӗсем строительство, медицина тата воспитатель ӗҫӗсене суйласа илнӗ. Ачисем 19 мӑнукпа савӑнтараҫ ватӑсене. Хӑйсем пуҫӗсем ӗҫленӗ ӗнтӗ, эп вӗрентсе тӑрайман вӗсене. Ман апат пӗҫермелле, ҫумалла, тасатмалла тенӗ пек. Ку шапашка тухса кайнӑ ик уйӑх та виҫ уйӑх тӑрса килетчӗҫ. Мӑшӑрӗ Виталий Иванович питӗ ӑста та маттур ҫын. Мӗн пур килте ӗҫӗсене хӑй аллипе тунӑ. Раиса Васильевнӑпа пӗрле нумай пулмасть кил кӑмакине те пӗрле хӑпартма пултарнӑ. Ӗҫ ҫавӑнта мӗн кирпӗчӗ панах йӑтнӑ. Кунта пӗтермелле ҫӳлте Мачча ҫине хӑпарать те, эп витре парать, вӑл туртса хӑпарать, тата икӗ кирпӗчӗ парать. Ҫак пӳрте икӗ раз тунӑ. Пӗрре турӑмӑр, вон пӑлтӑрлере тӑрать. Унтарах кӑна тата мӗнле йывӑҫ кухня турӑмӑр шеп кӑна. Кӑна малалла илтӗмпе тата пӗр метр. Вот тытса ӗҫлеттерме укҫасем пулман ӗнтӗ. Ирӗксӗр савӑлаттараттӑм хӗрарӑмӑн вӑй-хал ҫук, агентсӑр савӑласа ӑҫта савӑлаятӑр? Мӑччасене иксӗмӗр савӑланӑ. Тӗрт турт, тӗрт турт теп. Ун ҫӗре электровӑсем пулман. Темскер-ха та хам та курман. Хырӑмра чакамӑн. Хырӑмра Лариса тата. Салавар тӑхӑнаттӑмччӗ те. Турт, турт, катла тетчӗ. Вӑй ҫитеймес утхан тететтӗм. Мӗн тӑвас? Атакан хайӑппин сенне лашка тетчӗ. Хупласа хурнӑ. Пулӑшма никама та чӗнмен тесӗр. Ҫук, ҫук, ҫапла мӗн тусан турӑмӑр. Нан сӑрламасӑнчӗ те ман колхоз сӑрса кайрӗ. Эп те сӑрламантӑм. Луй сана вара мӗн тусан аптӑрарӑм. Ара, башка мӗн тума тӑсӑлма юрамасть ӗнтӗ те Ҫынпа вот каняшман, чӑтайман ӗнтӗ хамӑр эпир. Ҫичӗ класс пӗтерсен токарь ӗҫне вӗрентӗм, аса илет Виталий Иванович. Унсӑр пуҫне аллисем ытти ӗҫ патне те пынӑ, хӑмаран чутласа кӑларма та пултарнӑ, сварщик ӗҫне те аван пӗлет. Токарь та ӗҫлеймест, попробуй. Вӑл халь токарь ӗҫленӗ, вӗренсе тухни те ӗҫлеймест. А эпӗ чудно япала мӗн-мӗн туса паман ҫынсене. Полк та гайка кӑна туман, тем те туса параттӑн. Алӑкран тухсан токарь аллинче тухсан автоген заправить туса хунӑ. А тепӗр пӳлӗмре варкӑ полтора ставки вӗҫлерӗм. Ӗҫлӗ, мӗнле мӗне шанса ӗҫлеттернӗ вӑл автогенсемпе, газосваркӑсемпе. Эс вӑл судно япала. Мана инженерсем килетчӗ те вӗренсе килнисем Ульяновскинчен. Эс та вӗренсе теҫ. Мана краситель ҫук ӗненместӗҫ. Урисене хырса тӑнӑ. Табуреткӑсем табуреткӑсем паянхи кунча саккас параҫҫӗ. Урисене хырса тӑвап илемлетсе. Ун чухне мӗнех те пулман. Халь пурте пур ачасем илсе килеҫҫӗ, Игорь хӑйне илсе килнӗ атте ӗҫленӗ-ха тесе. Вес илсе килсен те шутӑпӗ таранччен. Тупӑк. Мӗн кӑна туса паман. Пӗтӗм чиркӳ эпӗ каланкки, кӑруллӑ каланкка иккӗшне тунӑ. У нас мӗнле складӗнче склад пулмасть ӗнтӗ, просто шыв ӑшӑтма. Хуралсем лартса каланкка тунӑ. Ҫипет те хӑмах кӳртнӗ. Просор пӗҫерекен ҫӗре илсе кайса. Папашка хӑй электрик, эпӗ кунта буквар. Ҫилеп кӳртсе параттӑм. Тем те пулнӑ. Шупашкарти ӗнтӗ виҫ ача тӑчӗҫ кунта. Усраса патӑмӑр. Августӗнче каятчӗҫ. Ҫавсем тӑчӗҫ пачка ҫумӗнче. Наварккесен Юрий Коля тӑчӗ салтака кайиччен. Наваркку ӗҫлерӗ. Ҫамрӑклӑхри пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсенчен, паллах, юнашар шанчӑклӑ мӑшӑр пуррипе ҫеҫ тухма пултарнӑ, тунсӑхпа аса илет Раиса Васильевна. Халь пурнӑҫӗ те лайӑх карӗ. Кашни кӳртнӗ ҫилӗ пур. Хамӑр ватӑлтӑмӑр. Туалет туса пачӗҫ. Халь кайман-ха ӗнтӗ. Ӗнтӗ мӗнпе кӑна тесе ӗнтӗ. Каҫпа мӗн тесе. Хӗлле тухаймастӑн. Тума тӑва-тӑва тухатпӑр. Ҫавӑнта ҫак Юрик тӑрӑшса шыв кӳртсе туалет туса пачӗ. Хӑйӗн ачи салтакра карӗ, август уйӑхӗнче тӑрӑшсепе ҫаккӑнта тӑчӗ вара пӗлтӗр. Ачи пур, а то пӗтет тата ӑсма тухмалла, пӗтет ӑсма тухмалла. Раиса Васильевнӑн ҫитӗнӗвӗсене сӑмахпа каласа пама та ҫук пулӗ. 1982 ҫулта ӑна нумай ача амӑшӗсене паракан медальпе тивӗҫтернӗ. Паянхи ку медаль кӑкӑрӗ ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Юнашар тата ытти хисеп паллисем те нумай. Йышлӑ ачи-пӑчине ҫуратса Барышовсем хулпуҫҫи ҫине мӗн тери йывӑр тиев илессине туйнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ватлӑх кунӗсем ҫитсен пӗччен пулмасса, ачисемпе, мӑнукӗсемпе йӑпанасса пӗлсе тӑнӑ пулӗ вӗсем. Тӗпренчӗкӗсене тӗрӗс воспитани пани пире те куҫ кӳрет. Канаш хулинче ҫар комиссариачӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшакан Юрий Витальевич Барышов паян та тӑван килӗнче хӑнара. Ӗҫпе те, сӑмахпа та пулӑшсах тӑрать вӑл юратнӑ ашшӗ-амӑшӗсене. Таса та тирпейлӗ кил-ҫуртӑн пӗр кӗтессинче сӑн ӳкерчӗксем илем кӳреҫҫӗ. Вӗсем ҫине хӗрӗсемпе ывӑлӗсене сӑнарланнӑ. Ӳркенмен, ӑста пулнӑ, теҫҫӗ халӑхра. Ӗҫлеме хӑнӑхнӑскерсем халӗ те кӗрӗк арки йӑваласа лармаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раиса Васильевна хӑйӗн сакӑрвуннӑри ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ. Ҫавӑнпа уяв кунӗнче кил-ҫурт тулли хӑна пулнӑ. От чистого сердца поздравляем вас с замечательным юбилеем 80-летием со дня рождения. Пройденная вами жизненная дорога является отражением истории развития нашей страны. Ваше детство, юношество прошли в годы Великой Отечественной войны. Позже вы встретили своего спутника жизни Виталия, с которым сумели зажечь яркий семейный очаг на долгие годы. В радости и счастье, горести и страданиях вырастили и воспитали своих детей, прививая им трудолюбие, справедливость, патриотические чувства. На сегодняшний день они сами являются достойными родителями, а вы, как самые уважаемые члены этой семьи, принимаете активное участие в воспитании своих внуков, правнуков. В этот знаменательный для вас день искренне желаем вам и вашим близким крепкого здоровья, радости, счастья и благополучия. С юбилеем вас, Раиса Васильевна! Пысӑк хӑнасем Раиса Васильевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламланӑ, асӑнмалӑх парне парса, ырӑ сӑмахсем каласа чуна ӑшӑтнӑ. Виталий Иванович ячӗпе те нумай тав сӑмахӗсем янӑрарӗҫ. К сожалению, многие семьи в Советском Союзе потеряли своих отцов, но, несмотря на это, вы крепко встали на ноги, потом уже сами построили свою семью. И, я должен сказать, не просто семью, семью, которая вырастила шестерых, вот там были сказано, воспитали чувство патриотизма. Это именно через патриотизм, прививая чувство патриотизма, благодаря этому ваши дети стали настоящими защитниками нашей Родины. Ваша семья, ваше воспитание через ваших детей показывает настоящую семейную государственную политику, как и должно быть. Ваши сыновья именно показывают, как надо относиться бережно, в первую очередь, к своим родителям, к своей малой родине. И это уже, тем самым они своим примером прививают чувство любви, патриотизму уже своим детям. И вы сегодня, на мой взгляд, самая счастливая пара, самая счастливая семья. У вас такие благородные, достойные сыновья, дочери. Канашри ҫав комиссариачӗнче ӗҫлекенсем те уява ҫывхарса ҫитрӗҫ. Эпӗ сире чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатӑп, иксӗлми вӑй-хал, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, телей, ӑнӑҫу, сывлӑх пултӑр сире. Нумай пурӑнӑр, савӑнса, ачасене савӑнтарса пурӑнӑр. А ку сире пирӗн ӗҫлекенсенчен, Юрий Витальевичпа пӗрле ӗҫлекенсенчен парне. Тата эпӗ каласшӑн сире, каласа хӑварас тетӗп. Эсӗр пире питӗ маттур, тӗллевлӗ, хисепе тивӗҫлӗ пуҫлӑх ҫуратса панӑ. Ӳстерсе, ӑса-тӑна парса. Спасибо. Ӑшӑ, лӑпкӑ сӑмахсем амӑшне ывӑлӗсемпе хӗрӗсем те парнелерӗҫ. Сана ҫуралнӑ кунпа вӑрӑм ҫул тата пурӑнмалла пултӑр. Пире кӗтсе илмелле пултӑр. Кӗтмелле ӗнтӗ, ҫуралнӑ япалана лартмалла мар кайран. Мӑшӑрсем пӗр-пӗрне юратни паян та курӑнать. Вӗсем ӑшшӑн пӑхса, иртнине аса илсе шывланнӑ телейпе тулнӑ куҫҫульсене шӑлаҫҫӗ. Канаш телевидени студие ҫак хисеплӗ мӑшӑра тата нумай ҫул ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулса вӑрӑм кун-ҫул сунать.